Ja sam Milica Skočo, završila sam pravni fakultet, diplomirani sam pravnik. Završila sam fakultet ovdje u Srebrenici, imam 25 godina. Pa u Srebrenici nema baš mnogo toga da ti se dopadne, ali otko znam, mi svi ovdje koji smo u Srebrenici volimo Srebrenicu i želimo da vidimo Srebrenicu bolju. Trudimo se koliko možemo i ja vjerujem da se lokalna zajednica isto toliko trudi. Ja ne znam, nadam se, iskreno se nadam da će doći neko bolje vrijeme za Srebrenicu, iskreno. Ne baš, fali mnogo toga u Srebrenici. Fali kulturnog sadržaja, generalno i omladine nema, generalno fali ljudi ovdje. Ali, kao što sam rekla, se iskreno nadam i vjerujem da je moguće da Srebrenica bude jedan grad mladih ljudi, prosperiteta i svega toga. Tako da iskreno mislim i evo nadam se da će to da bude i da neće biti ljudi kojima se nešto u Srebrenici stvari neće sviđati. Sad koliko ja vjerujem u to da mi kao nešto poručimo vlastima i da će oni to da urade, baš i ne vjerujem. Oni ako budu želi to da urade, oni sami vide koliko problema mi ovdje stvari imamo i oni su sastavni dio svega ovog, tako da ako budu želi nešto da urade, oni će sigurno uraditi. Mi smo tu da im pomognemo kao mladi. Na jedan dan, ja vjerujem da se za jedan dan ne može baš mnogo toga uraditi, ali ako se nešto pripremalo godinama unazad, onda bi sigurno to moglo za jedan dan. Međutim, sigurno bi te nešto bilo vezano za zaposlenje, jer iskreno mislim da je to generalno najveći problem, ne samo ovdje, nego bilo gdje u svijetu. Tako da iskreno bi uradila nešto po tom pitanju, ako je moguće to za jedan dan. Tako da kad bi krenuli ljudi da rade, onda bi sve to nekako krenulo na bolje, tako da bi sigurno nešto bilo vezano za zaposlenje. Ja želim Bosnu i Hercegovinu takvu da gleda naprijed, da ide naprijed, da stvarno istinski želi da napreduje, jer moguće je. Imamo toliko toga da i pružimo i toliko toga da iskoristimo da bi mi to sve mogli. Međutim, imam osjećaj da se sve to kao želi, a u stvari niko istinski i stvarno ne želi to. Tako da želim takvu Bosnu i Hercegovinu koja stvarno iskreno želi da napreduje i koja gura naprijed ka boljem.